Am Koalitiounsaccord steet, Les zones rurales sont soutenues par une revalorisation des noyaux villageois par le biais d'une politique d'encouragement pour y implanter des services élémentaires. Pour y implanter des services élémentaires. Et muss ee feststellen, datt just de Contraire geschitt. Keng Post, kee Policekommissariat, keng Guichete vun de Banke méi. Échec total. D'Regierung ass sech net ëmmer bewosst, datt wann een all déi Saachen ofzéit, datt et dann zum Ausstierwe vum gesellschaftleche Liewen am ländleche Raum kënnt. Et muss zu engem regionalpoliteschen Ëmdenke kommen, wa mer vum Bien-être schwätzen, also vu Liewesqualitéit, Wuelbefannen, jo harmoneschen Zesummeliewen. Mee d'Leit wëllen och do liewen, schaffen a sech wuelfillen. Iwwerdriwwenen an ideologeschen Natur an Ëmweltschutz laanscht d'Leit féiert zu Frust bei der Leit an zur Ofleenung vu souguer gutt gemengten Naturschutzinitiativen. Wéi zum Beispill d'Securisatioun vun der N7, Contournement vun Dippech, Contournement Iechternach, Trafic duerch d'Enzegaass zu Réimech, Contournement Nordstad an Contournement Hesper. Alles Projeten, wou ee laang driwwer schwätzt a wou nach näischt geschitt ass. Keng eng Maison médicale am Osten. D'Ambulanzdéngschter musse verbessert ginn. Säit 2009, datt ech hei an der Chamber sinn, zesumme mat ville Kolleegen a Kollegen aus alle Parteien, kämpfe mer fir eng wesentlech besser Versuergung am medezinesche Beräich am ländleche Raum. Duerfir, Här President, steet csv fir eng verbessert Liewesqualitéit am ländleche Raum, well et eben net just e Raum ass, mee e Stéck Heemecht an och e staarkt Stéck Gemeinschaft vun deem, wat mer Lëtzebuerg nennen.